Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Matthew a lian 1 a neu 18 pan 25na sungah Topa Jesu a suah ding zia, Tonu Maria sung pan a piankhiat zia teltakin ah i mu hi. Tua sungah bang ci hiam cih leh Tonu Maria pen Joseph tawh zuthawl a kipiasa hi in ah, ahi zongin ah Joseph theih loh kalin naupai ahih manin Joseph in ah mak sawm hi. Ahi zongin ah Joseph i a mang sungah vantungmi Kha Siangtho in ah kihilh in ah amah pen Kha Siangtho ngaisak hi. Ma kei in ci-in ah thu a hilh ciangin ah Joseph in zong a lungsim kikhel in ah Tonu Maria pen ma nawn lo hi. Tua hi in ah hih Christmas pawi, lungdam pawi i bawl ciangin ah, zan i vak ciangin lungdamna thu i tangko ciangin ah hih message pen i sim den hi. Vantungmi Gabriel Tonu Maria nohsetna, nungak khat ngai-in tapa na nei ding a, a min pen Emmanuel kici ding hi. Tua Emmanuel in eite tawh Pasian hong omkhawm a cih hi ding hi ci-in ah tua lungdamna thu i tangko hi. Tua lungdamna thu i tangkona ah Emmanuel, Pasian eite tawh omkhawm Pasian pen koi pan hong piang hiam cih leh Tonu Maria sung pan hong piang hi in ah, hih Christmas pawi, lungdam pawi i bawl sim in ah Topa Jesu a nu ahi Tonu Maria pen i phawk tawntung ding kisam hi cih hong theisak nuam hi. Tuni in ah Topa Jesu pen Kha Siangtho tawh a piang ahihna thu, Tonu Maria sung pan a piang ahihna thu teltakin i thei hi. Tua in ah hih Emmanuel, eite tawh hong omkhawm a cih pa, Topa Jesu in ah kua tawh om masa hiam cih leh Tonu Maria gil sungah om masa hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria pen Kha Siangtho tawh a kidim nu, Kha Siangtho a sang masa in ama gil sungah Topa Jesu hong om hi. Tua ahih manin ah Pa Pasian in ah Topa Jesu a piansak nadingin ah van dang, mun dang pan bangmah la loin Tonu Maria zangin ah, Tonu Maria sisan sung panin ah Topa Jesu hong piangkhia hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah gupkhiatna thu, lungdamna thu i tangkonate ah Tonu Maria i phawk den ding leh Jesu sisan in ah eite hong tankhia hi. Jesu sisan in ah i mawhnate hong maisak hi. Gupkhiatna, tatkhiatna hong pia hi i cih pen, tua sisan pen koi pan hong pai hiam cih leh Tonu Maria sung pan hong pai ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah Tonu Maria sisan Topa Jesu tungtawnin ah a ngah i hi hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat in ah hih Christmas pawi, lungdam pawi i bawl sim in ah Tonu Maria phawk ciat ni. Topa Jesu nu, Tonu Maria sisan tung pan Topa Jesu hong piang hi cih phawk in ah Tonu tungah itna zahtakna i neih ding leh hih Tonu Maria in ah Kha Siangtho a san mah bangin, a gil sungah Topa Jesu a pai mah bangin zong eite khat ciat in ah eite tawh omkhawm Topa Jesu Emmanuel hisak in ah i lungtang sung, i pumpi sungah, i nuntakna sungah Topa Jesu i suahsak ding kisam hi cih zong hong phawksak nuam hi. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho i sim kawmkawmin Tonu tungah zahtakna nei in, Tonu Maria in ah Kha Siangtho a sang masa nu hi. Topa Jesu omna innpi hi. Ama sisan tungtawnin eite in ah gupkhiatna a ngah hi hi. Jesu sisan i cih pen Tonu Maria sung pan hong pai hi cih phawk in ah Tonu tungah zong itna zahtakna i neih nadingin leh hong suak ding naungek Jesu cidam lungnuam takin i dawn zawh nangin hanciam ciat ni. Tua bangah i theih nang kisam thuphate ei mimal khat kim ciat tungah i biak Topa Pasian in pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.